Usa na naman nga asosasyon hin mga parauma nga may 51 ka mga miyembro ha tay-aw nga barangay han Kamunuan, Dagami, Leyte, in nagtapos han season-long training on high-value vegetable production ha ilarom han More Income in the Countryside kon MIC Compact Farming for High-Value Vegetables and Fruit Crops ni Governor Leopoldo Dominico Petilla. Han mga panahon nga akon hinnganhian ini nga Barangay Kamunuan, Dagami, hinkasakripisyado an agian, kay waray gud kalsada nga ginaagian. Nakakaagi lugod an tubig tikang ha bukid. Han una, waray kami hito kay diri pa man kami, as in, waray pa man namon himbabaroan nga an pagserbi han pagtanom, amo ito. Yana pa la kami hini paka-obserbar han sugad nga paagi han pananom. Kaurugan nga surok hin pakabuhi ngan pagkaon hini nga barangay an humay, balanghoy, kamote, gaway, saging, okra, hantak, tarong, ngan karubasa. An una, baga gutiay nga produkto kay tungod nga diri pa man kami mag-aram. Pero ha kayana na nga ira na kami gintutdoan han mga paagi han pagpaninaranmon han pag-uma, nabag-o. Nakita namon nga may-ada diferensya. Nagkamay-ada hin dugang nga mga kaaraman, dugang liwat han kita han produkto, abot han amon mga paninaranmon. Ha sakob hin 14 ngada ha 16 ka semana, an mga parauma gintutdoan han mga paagi han pagpatubo hin mga high-value crops, sugad han watermelons, beets, carrots, lettuce, ngan iba pa. Pati na gihapon an land preparation, seedling production, water, fertilizer, pest and diseases management, post-harvest technology, marketing, ngan farm record keeping. Dako an kaibahan kay hadto, an amon la dinhi mga tanom, mga kamote, balanghoy, saging, gaway, amo la nam nababaroan dinhi nga mga tanom. Pero pag-abot han MIC farming, amo na ini tinutdoan na kami na ha pagtanom na nakasabot kami na maupay nga nasuber ngay-an dinhi ha amon an lettuce, melon, watermelon. Makaka-produce ngay-an kami hini mga high value crops. Bag-o la ha ira an teknolohiya han high value vegetable production, lakip na an pagkilala han mga utanon. An hadto na pananom la, basta ha kuan ha tuna, okay na, yana, isinisidling pa ngay-an na tanan it mga liso niya, diri man basta itatalpok la. Yana, adlaw-adlaw gud na imbibisitahon it im mga tanom. Diri mo gud pababay-an. Baga litos, ma'am, tak baga naruruyagan, ma'am. Diri, ma'am, yana la kita pakatilaw na litos. Kay di kami iton maaram magtanom, ma'am, han adton litos. Marasa, ma'am, kay kinikilaw ko man la, ma'am. Butangan ko hin banaw. Pwede na, kaunon niya. Bisan waray hiya panakot, ma'am. Di ba ginbubutang namon sardinas? Ginigisa sardinas, ibutang didto it litos. Pwede na. Nangangayon man kami utanon na litos dinhi, ma'am. Governor, damo na salamat ha amon. Kay kun waray kamo, Governor, diri nangangayon mga nag-training ha amon. Kuan gad an karsada, Governor, napaayad mo kay an hadto talaga, ma'am, makuri an karsada nganhi. Padayon pa gihapon an bulig han probinsya han Leyte, pinaagi han opisina han Provincial Agriculturist hin paghatag hin mga technology trainings agod magkaada hin sustainable livelihood ngan income an mga parauma. So, damo ini duro. An aton infrastructure, susundan naton. Basta kay magdamo ngani it iyo tanom, may-ada naton infrastructure nga masunod, an kalsada, tulay, mga building, multipurpose, no, kun ano, kuan, it iyo tubig. No? Ano it at unahon dinhi ha iyo barangay? Tubig para hiton tanom. Ha? At damo nga salamat, Governor. Kay kun waray kamo, waray liwat kami. Salit it amon pasalamat diri mahuhuman, di matutunod nga pasalamat, an gugma nga mapaso nga paghigugma nga madamo pa nga mga tawo it iya mabuligan. Diri pa ini nga mga pagbulig mahuman, kundi lugod nga magmakurukusog pa ha tiabot pa nga mga panahon. Salit salamat, Governor. Governor Mick Petilla. An Mick Compact Farming, usa nga proyekto ha ilarom han Leyte Economics, kun diin an pinakasentro hini nga programa an Total Human Development.